Keeruna baxillu batiro'ne baalunku tenne viidiyo la'neeri Maganu qaali giddo mannu matsaafu yiinokki garinni toroggome rosiisanno base base la'neemmo yaate. Tenne aante heedhanke yanna giddo yaate. ስለዚህ tenne baalunkunni Beeriyu manni gede wodana hala'laddaho yine Maganu qaali giddo borreessinohu Beeriyu manna Tosolonqe hee'rawo manninni roore Beeriyu manni godowa hala'laddaho woy libbe ሰፊዎች ናቸውና ጳውሎስ የሚናገረውን ነገር ነገሩ እንደዛ ይሆንን ብለው በየቀኑ መጽሐፍትን በማንበብ ይተጉ ነበረ ይላል። ያን ወይም Beeriyu manni Tasalonqe heedhawo ammanaasinenni roore godowa hala'laddaho። Phaawuloosi ደግሞ mare kataminsara wongeela sabaki gedensaanni kuni manchi coyi'raari garahonso hiittootikka yite matsaafa gamba assite sammite coye isi yii gede kakka yite sammite nabbabbayi no yine tsaanfiyona። ስለዚህ hattonni wodana woy anabbawate experiencenke woy mittoricho la''ate woy anabbawate dandoonke lossira hasiissanke lossira hasiissanke. Konni daafira coyi isi togootinso hiittooti yaannoha mitte mittente kifile giddo la'inayita la'inay kifilla giddo woy Maganu qaali basera coyi hattootikka yitine nabbawa noo'ne yaate duuchante versiine yaate woy duuchanta ትርጉሜ መጽሐፍ ቅዱሴታ NIV ነው 62 ትርጉሜ ነው ቀለል ባለ አማርኛ ተረጎሚዮታ ነው እንግሊዘተ Bible ነው dandiitiniro wolu wolu afiinni toroggommiyota nabbawa noo'ne yaate. ስለዚህ Maganu qaali hedo maatiro bayichi bayichisi garinni Maganu qaale seekke xiinxallate mayi hasiisa? Nabbawanna xa'ma hasiisa yaate. Sammine gugante ha'nanni diri dikko yaate kuni diri duucha sorote rosi baatto amadino yanna giddo mannu Maganu qaalenna politiku heeshsho woy gobbayidi gashshooti murrimma baala Maganu qaali ledo bayichisweelo horonsi'ranni noo yanna giddo Maganu qaalinni seekkite affino ilama kalaqama hasiissaa yaate miidiyaho. Hakkuyi daafira lawishshaho mitte xiqise la'neemmo yaate. Xa tiyoonni yaate. Maganu qaalira noonke afa woy iwqete update ማድረግ ያስፈልጋል ማለት ነው። haaroonsira hasiissa lossa hasiissa yaate። Hakkuyi ka'a sammi na'neemmo ikkiro mittu manchinni ለምሳሌ ani coyi'reemmore baala Maganu qaali gamaggama hasiisa'ne። ለምሳሌ konni albaanni sa'ino viidiyora Yohaannisi tonaa mittete noo qaali ta harancho yaate harancho tonu daqiiqi viidiyo giddo Maganu qaalinni evaluate ማድረግ መቻል አለባችሁ ማለት ነው። Hattee Maganu qaalinni gamaggama dandaa noo'ne yaatena mitu mitu Sidaaminyu qaallata Amaarinyunni coyi'nooti woy Ingilizenyuti nookki daafira isen ise coyi'nayi daafira መገምገም ያስፈልጋል ማለት ነው። mitte mittenta mittu mittunku sawaakichi woy lallawaanchi coyi'raa xiqise tamaarsiisaa timirte fattashi hasiissaate Maganu qaali isi garahonso hermeneutics ወይም ስነ አፈታቱ ስህተት ያለበት ወይስ እውነት ነው ብላችሁ እንትን ማለት seekke buuxa hasiisa። Lawishshaho layinki umikki Tasalonqe ontikki fooliishshora Maganu qaali togo yaanno. Roduuwa'ya ki'nera dirratenna agannate woy yannate daafira tsaanfa'nera dihasiisaana. Mootichu barri hatto mooraanchu hashsha woy hashsha daannonte gede daannota ki'ne seekkitine affinoonnina. Keerehonna gobba salaamete yitanna bao hedeweelcho dagge amaddaansa. Mittuno diamallaxxawo. Ki'ne kayinni barru hatto mooraanchu gede daye hedeweelcho amadaa'nekki gede amadaa'ne gede ki'ne tunsote oso dikkitino. Baalunku xawaabbu osootina. Yee kae ሁላችሁም የብርሃን ልጆች ናችሁ፣ የቀንም ልጆች ናችሁና የብርሃን ልጆች የቀንም ልጆች ናችሁና እኛ ከሌሊት ወይም ከጨለማ አይደለንም። Ninke hashshanna tunsote giddo heedhaari manna dikkinoommo። Mootichu barri mooraanchu gede daannota seekkine anfoommo yaanni Tasalonqe beetekiristaanera Beeriyu manninni ajaawu. Maganu qaali afa noonsa mannaati yaate. Phaawuloosi agalaagalewo manni giddo Teselonqe manni yaate. Beeriyu manni bexaam maxaafa seekke nabbawewo daafira Phaawuloosi coyi'raare baala Maganu qaalinni woy albi gondoorira borreessino maxaafanninna tenne alamete aana noo filsifinninni seekke nabbawewo yaanno. Kuni Beeriyu manni, kuni Teselonqe manni degimo insa ledo Phaawuloosi nitsitsire loosaa woyite Maganu qaali afanni shiimare dirrewo mannaatina hakkurira sile rapture ይናገራል ወይም naxxaqamate woy xoqolamate daafira Maganu Yesuusi Kiristoosi sokkaanosi hajjaame daanno barra beetekiristaane iso Yesuusa Kiristoosa ammanino manni baalunkunni ayyirete baalu bubbete diilallote xoqolame isiwa haraata coyi'ra hee're shoole fooliishshonna tonase kiiro jammare goxxe noori daafira woy reetino manni daafira affinara hasi'reemmo. Insa degimo hakkuri reetino ki'ne giddo Maganu Mooticha Yesuusi Kiristoosa Yesuusi Kiristoosi Maganu Beetto ikkinota ammante reetinori baalunkunni hegere heeshsho afidhanno ikkiina hakka reete diba'anno. Gana insa ninke lubbote hee'noommorino balaxxe ka'a waammate giddeena ka'u gedensaanni ayyirete aanira Yesuusi ledo ammantu Yesuusiwa naxxaqanta. Ninkeno degimo hiyaawaani yehonin inyam ane qitsibet nillewoxallen ይላል ወይም ninkeno hatto soorramme isiwa ha'neemmo yaanni kayinni konni barri daafira ki'nera kulla'nera dihasiisa seekkitine affinoona yaanno yaate lame melekte woy lame sokko soyinonsa konni Teselonqe hee'raa mannirana. Silezi ki'nera kayi tenne hedo daafira wirro kulla'nera dihasiisa mikinaatuno seekkitine affino mootichu barri daanno mooraanchimma daye kae tunsote noore keerunna salaamete yite affure ikkitayi noore Yesuusa Kiristoosa ammanteyokkire massaansa hedeweelcho እንደ ደራሽ ወንዝ ማለት ነው። lolahu wayi gede hedeweelcho haaraansa xoqolaansa keerunna salaamete yitanna godowino mancho game amaddawo gede hatto amaddaansa. Ki'ne kayi barru baalu hatto asse iilla'nera ki'ne tunsote manna dikkino baalunku xawaabbu oosooti. Mootichu Yesuusi Kiristoosi dooreyonkehu isinni hegere heeshsho afi'nammora ikkine ba'nammora dikkino. Gonxe ba'nummorono ka'nummorono Mootichu Yesuusi Kiristoosiraati yaanno። አይታችኋል። ወደ ታች ወረድ ብላችሁ አንብቡ። ብናንቀላፋም በሕይወት ብንኖርም ይላል። Gonxummorono heeshshote hee'nummorono mungummorono Mootichu Yesuusi hanqo didooreyonkena ninke baalankanni woy Yesuusa Kiristoosa Maganu Beetto ikkinota ammanino manna baala ani konne coyi'ranni noommohu samme beetekiristaane aamani daafira dikkino. Beetekiristaane ayino aa samme gojaamuno aa kiilaanchuno aa babbaxxewo metete loosawuno aa Iyesuusi Maganu Beetto ikkinotanna woy substitutionary death ኢየሱስ ክርስቶስ ሬኖ አኔ ምትካቢ ወም አኔ እኔን ተክቶ ሞቶልኛል የአመነው ማን አኔ riqiwe reyino Yesuusi Maganu Beetti yee Yesuusi akaale ikkino manni baalunkunni tenne xiqisenni masinsasira dihasiisanno. Mikinaatuno mootichu xa ga'a daa dandaanno። ለምሳሌ አንጣ dimaseemmo mootichu ga'a daa dandaanno ምንም ስጋት የለብኝም። Mikinaatuno Maganu dooreo Yesuusi Kiristoosi leella anera bayira tasfa'ya ikkiteonna isiwa harammora barru baala maaranata yaanni hee'rammoraati. Konni qaalinni qixxaabe qixxaawa haggino tunso tugantina yine waajjishiinshara ditsaanfeyo qaaleeti kuni yaate. Ki'nera kayinni yaan lamu mannira tsaafeyo yaate kowiicho. Keerehonna salaamete yitanna ku'uri gobbaa noori bao hedeweelcho amaddawo. Ki'ne kayinni bao hatto assite amadda'nekki gede Yesuusa ammantinore tunsote ooso dikkitino yaate. Silezi seekkitine nabbabbe yaate. Kuni qaali beetekiristaanete giddo Mooticha Yesuusa ammanino manna waajjishate tsaanfewa dikkino. Bergix Yesuusi Kiristoosi daa ninke baalunku benaafqooti እንጠባበቃለን። Yesuusi daara hasi'neemmo, isi ledo ha'nammora la'nammora hasi'neemmo. Mikinaatuno gatiseyonkehu madireyonkeha ninke daafira reyinoha la'nammora hasi'neemmo daafira. Kayinnilla Yesuusi Kiristoosi daanno yinanni woyite masawo manni no. Bakka Yesuusi daaro hiikka geem bakka bexaam tasfa mudhaa manni noo daafira konni qaalinni waajjishiinshara dasiisawo yaate. Kuni indoom ninkera ትክክለኙ ammanaasinera maati lami'ne sheshote qaaleeti bexaam hagiirru qaaleeti yaate. Mootichu barri daannota ninke bexaam barru baala qontanni agarreemmo yaate daara bexaam hasi'neemmo daafira yaate. Mikinaatuno gatiseyonketa ayyaaninke ayyaanisi ledo farci'reyonke daafiranna kuni heeshshote qaali masakkareyonke woy kuleyonke farci'reyonke daafira. Konni daafira konni qaalinni mootichu barri afa hoogginiro bao hedeweelcho iillitaa'ne yine kulla'nera dihasiisa. Mikinaatuno kowiicho woraaji yaano'ne mittu manchi togo yaanno ikkiro bao hedeweelcho ሲሉ ይላል ደህንነት ወይም ሰላምና ደህንነት ነው ሲሉ ይላል እንጂ ስትሉ አይልም። Ki'ne hatto yitinanna kikki insa hatto yitanna gobba noori gede ki'ne hattoore dikkitinoona. Ku'ne ki'ne kayinni Mootichu barri daanno seekkitine affinoonni daafo saanfa'nera sijjemmer dihasiisaa yee jammarino. Lib wodan assitine nabbabbe la'e yaate. Ki'nera indoo kuri kulla'ne dihasiisaa yiino daafira waajjishiinsha'ne.